Tere tulemast Kehtna lauluväljakule, meie ilus noor tulevik. Me kõik oleme kuulnud sellist väljandit ja seda juba aastasadu, et noorus on hukas. Kui siin nüüd vaadata ringi, siis me võime olla päris kindlad, et nii see mõte ei ole. Ja tere tulemast kõigile saatjatele, sest nii nagu rong ei saa jõuda õigesse kohta ilma, et oleksid olemas head rööpaseadjad, nii vajab ka noor inimene, kedagi, kes aitaks ta esimesi samme seada ja õiget sihti võtta. Ma palun siia teile tervitussõnu ütlema Kehtna vallavanema Indrek Kullami. Head lõpetajad, head lapsevanemad, head õpetajad. Neid sõnu ma olen juba öelnud sellel kevadel päris palju. See hakkab juba endale pähe jääma ja vist võib-olla mõnele veel. Aga täna on teid kutsutud siia, et tänada teid selle töö eest, mida te olete teinud. Õppimine on teie töö, lapsevanemad, teie laste õpetamine on teie töö. Ja õpetajatel loomulikult õpetamine, nende töö. Ma arvan, et meie valla koolide õpetajad on teinud head tööd, sest vaatamata sellele raskele aastale, kui mõlemad pooled pidid õppima, täna peaks olema siin ka lõputunnistusi saama õpetajad, kes on siis nii-öelda samaaegselt õppinud koos õpilastega õpetamist läbi ekraani, et see on olnud kohutavalt raske. Ja tänu teile selle eest, et te sellega hakkama saite, et te viisite lõpuni seda veel suure hulga õpilasi, kes lõpetavad siis suurepäraste tulemuste. Aga ma ei tahaks teid kuidagi piinata, ehk ei ole see teile karistus täna, et need, kes olid lurud, täna istuvad kuskil järve ääres ja lõputsevad ja teie peate siin päikese käes piinema. Siis me alustame oma tänamisega pihta ja võimegi alustada. Goethe, ei piisa sellest, et teatakse. Teadmisi tuleb ka rakendada. Ei piisa sellest, et tahetakse. Tuleb ka vastavalt tegutseda. Kehtna vallavalitsus. Tunnuskiri. Kehtna valla põhikooli kiitusega lõpetajale 2021. Greta-Liis Reino. Tunnuskiri Kehtna valla põhikooli kiitusega lõpetajale 2021. Artur Sink. Kehtna vallavalitsuse tunnuskiri Kehtna valla põhikooli väga tublile lõpetajale 2021 Rasmus Lind. Jaaret Lisette Õunaid. Artur Aita. Elis Nobel. Jaanika Veskimäe. Karel Kontaveit. Allan Suba. Thank you.
Arili Palasse. Heidi Kaisa Liik. Kristjan Kaidai. Alise Mäevälja. Liisbet Uusen. Liisa Lotta Kaal. Selle Karjane. Eleri Andak. Sellega on kõik need kiituse kirjad, mis meil anda oli tänaseks antud. Teie aga palun olge nii kena, leidke sealt puudes alust endale midagi maitsvat ja veepudel, mis tänasel päeval aitab vastu pidada ja nautige kontserti.